Koia te waiata i hāpai i te ao Māori ki te ao whānui. Nā te karapu Māori o Pātea te waiata Poi E, ā, i eke ki te tūranga nama tahi i tana putanga ki te ao i te tau 1984. Kua tahuri te rōpū whakatangitangi o Te Ope Kātua o Aotearoa ki te whakahōu i te kawenga o te waiata rongonui nei, ā, i kōrero a Cruz Tangi rā ki a rātou, kia mōhio ai tātou nō hea te whakaaro o Te Ope Kātua kia whakahou ake rātou i a Poi E. Ko Poi E ki te whai ao, ki te ao mārama. It puts New Zealand on the map and incorporates not only the music but also our culture as well and by doing that it gives opens the doors and gives a lot of people internationally a view into what it is like here. Nō te tau 2001 tū ai te marama pūoro o Aotearoa. He wā kia whakanui i ngā waiata, i ngā kaiwaiata me ngā kaitito. Hei tāna he hirahira kia whakanui anō i a Poi E. This one here I am aware that it was big in the UK and featured at the Edinburgh Festival at one stage, so it is very iconic and it was great to be able to release that song. Ko 59 tau te pēne nei e whakangahau ana, ā, ko te New Zealand Army Band e haere nei ki te ao whānui. Ka hou i runga. Heoi, he tūkanga uaua ki a Waitī tō rātou tangi. This time we decided to go along with a New Orleans type feel, imagine yourself down the street in New Orleans and this is the type of music that we listen and enjoy and so we thought we'd try and put a little spin on it. Me tā rātou whai kia hāpai i ngā āhuatanga o tō tātou ahurea. By acknowledging the writers of this song and also acknowledging the progression and at the time it was, it was absolutely incredible. Hei tā te pēne nei e hīkaka nui ana ki te whakaputa waiata Māori anō. We're going to Basel in Switzerland for the Basel tattoo. That's what's coming up next and we really enjoy and take a lot of pride in being ambassadors for New Zealanders and our culture. We'll be performing haka over there. E ake ai te waiata nei, Poi e, o taua aroha. Cruz Tangira, Te Karere.